On continue toujours avec le micro libre, bien évidemment, avec Monsieur Steve Michelin. Je pense qu'on peut applaudir un peu plus fort que ça. Ah! D'ailleurs, je me rends compte que j'ai encore un autre oubli tout à l'heure. Il y a des auteurs et un musicien qui ont des livres et CD à vendre à l'avant. Monsieur Steve Michelin en fait partie. Son bouquin est en vente ici à l'avant à 25 $. Il y a aussi les 5 disques de J.P. Mortier qui sont chacun à 10 $, qui sont en vente aussi. Et il y a des livres à moi aussi, s'il y en a qui sont bien désespérés, qui veulent absolument se départir de leur argent. Ils sont 10 $ chaque, ou les cartes pour 30 $, mais je vous conseille pas ça. Je vous conseille plutôt les livres de M. Michelin ou les CD de J.P. Donc, M. Steve Michelin. Merci, bonsoir. Donc, un extrait de mon recueil Comment obtenir un Dieu qui passe, ou bien comment épingler le ravissement. Donc, comme ça. Je suis le citoyen mitoyen des frontières poreuses, un sas où fermentent les alluvions délicats, là où un seul craquement de pas alerte la biche et son tricot de perles. Je suis l'albatros de la raison des plus hautes mers du monde, sans scaphandre, sauvant la relique épave, cargaison sans bastion, y pris de tant d'abordages échoués. Donc, c'est toujours le poète qui parle. Hein? En fait, le poète est poète autant de jours que de nuit. Si je vous dis un Mustang se cabrant foulait les champs de blé ensanglantés par les orages lointains. Mais si je vous dis l'amour éperdu d'une cantatrice et sa cavalerie soufflait sur le tisonnier des augures soudains. Pour lire le poème, il faut lire l'éclatement des groseilles traversant la main de l'armure, l'embuscade des personnages dans le blizzard des évidences, l'œil du hibou dans l'agrandissement du sommeil précambrien. À vous de choisir, mais la joie a pour autre nom, je t'aime. Donc, une première lecture pour moi, c'est pour celle-là. Jour de grâce. En fin de compte, c'est plutôt... je ne vais pas expliquer mes textes, mais c'est le mystère de la parole qui se déploie dans ce texte. Jour de grâce. Par le clou de nos paupières, pressé d'aurore grammaticale, un accroc sur la cape de l'empereur. Corail et galaxie se divisèrent. Par cette blessure tomba le poème. Jour de grâce accordé. Chasse d'une aiguille et son fil d'or. La parole, cette sœur aînée du silence et son cortège harmonique. Résonance concentrique vers la voûte et l'ouverture du chapiteau. Là où se jouent les maillons entre dompteurs et jongleurs animaliers. La parole du poète, ses doigts longeant la tige épineuse, soustrayant le vacarme des foules, meule subordonnée au charabia. La parole, utérus verdoyant de psaumes, dans le lit d'une rivière, où jonchent tous les rubis du Carmel. Quand le joyau se sont tirces, le poète et son lever du jour, on aura fini avec les joutes, les hippodromes oratoires, éparpillant le corps orphique, aux quatre coins d'une énigme. Couleur caraïbe et salot d'ivoire nettoieront les cieux opaques, la lentille algébrique.
La dialectique s'épuisera. Tous les rendez-vous aux équinoxes, comme une bête repue de promesses dans l'herbe fraîche, après la pluie fraîche. Cycle et métamorphose, à tout jamais. Émergence, immergence, dans l'aube contenant toutes les teintes de l'espoir, nous sont encore inconnus. Welcome back, my friend. Dans cette ascension qui ne finit jamais, joyau contenant toutes les teintes et tous les rendez-vous, à tout jamais. Deux petits derniers. L'étonnement du jour. Comment se fait-il que ce rosier ne se liquéfie pas devant nos bouches malodorantes? Sans cesse nous donnant le sein, sans cesse lui fauchant les reins. Le bestial des oiseaux, lui, aurait-il commis le délit de se pencher vers nos infamies pour ensuite se sauver à nos premiers regards? Plus la raison avance, plus l'astre recule. Danser la pensée, c'est savoir bien ancrer les doigts et les pieds dans le vestibule. Un dernier. Oui, madame. Ah, tiens. Donc, somnolence. Dans son délire d'orgueil, une sorte d'élan d'empreinte de mysticisme, un fantôme sans entrailles, Satan me dit: je suis sans Dieu ni maître, une fleur de ménage s'arrosant de sa propre urine. Je ne rêve plus, et ce matin, je me suis arraché une molaire sans anesthésie. Le fantôme sans entrailles me dit: s'il y a rêve, je peux en changer la couleur de mes billes. Mais pourquoi l'astre qui se lève au matin, peux-tu le ranger dans ta boîte d'allumettes? Et quand vient le temps d'en griller une, je vois tes plaies qui s'abattent sur le socle de tes pères. Qu'importe, de la fêlure, la fleur d'urine brillera par-dessus vos décombres. Merci. Pour les cheveux. Oui, mais pas encore, dans quelques mois. C'était M. Steve Michener.